oras ma amang inang dihita sudi napungu di bagas joron itu hata. Ada orang sotapuka par mingguota martangiang nahohom mahita dingenata. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor walu mamuka sian ayat sada sahatu ayat tulu. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saingot maha ali Jehovah, akadenggan ni basam dohot asini roham, aisian narobi doakai. Asa unang marsurak-surak akamu suku midaahu, ali di bataku, marhaposan tuho doahu, say unang paila ahu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Para sirohana sumurung. Nama dok mau liate mahami tuho sian nasa rohanami.
Allah dilehon ho anakmu nasasadai Tuhan matean humokop hami. Asa unang mago na porsia di ibana. Alai asa hangoluan nasa leleng ni leleng na dinasida. Tata mahami, ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dohot hatigoran di hami. Sesi sama dosa nami salutna, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami. Say pa eleng mapinggolmu tutangiang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Yesus Tuhanku, Raja yang awal, asa bangi Tuhan atau Tuhanku ingat imain, kurang bebas suka asik tusik. Jesus passou no aku dokter, asal aku Jesus do peto hape. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik paupaton, dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiaon ari minggu, dinonom ari ma ulahamuna sa siulonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dinonom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Iko di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Iko badiado hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon, dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargogoi mahami, laho mangulahon patik mi. Amin. Mari demahita. Rajaku, kami
tatopoti madosata di adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi dan jala partalup ni roha, jalan nabasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami, dibaheni saya sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuha sasaan ni dosata. Ala ni panganglosiota do ubain na tartulang Kristus. Jala binain ni hajahatota do ibana mabugang. Ape itu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mari demahita. Tabege turpuk epistel di Bingguta sadarion, imana tersurat di Filipi tolu, mamuka siat ayat 10 pitu, sahatu Filipi 4 ayat sada, tajahama margati soring. Rapsi tiruahu mahamu alia kadongan, jala pamanatahamu ma akan namar parange songon hami si tiruon muna. Hamagoa do ujungna, butuhan nasida do di pardebata, si hailahononna di hasangapon, akan ditanoon di par rohahon. Paubaon na do daging ta naleaon, gabe doso daging na nasangapi, hobar tu hagogoon nai, ay
patuduk sado saluhutna tu ibana. Ido sahatna martua makna tumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon ma hapor seao tai songon nahina tidakon idongata sapor seaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sia tondi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumau na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal lo ibana di hau penor silang natua tubanatoru dugni tanom namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lo hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani disima ibana pa mamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogo daging halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema paduan suara parupuan.
tabegema titik namasa di minggu ta sadarion. Titing di HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 10 Maret 2025. Naparjolo, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu remiskere, topik minggu, paida-ida hinadenggan ni Jahoba. Napaduahon, ruas nataba. Mulai sadarion, minggu tanggal 10 Maret 2025, nunga di jalo gabe ruas ni HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Leni Boru Sibolon, Naung Mabalu, Rosian HGBP Resort Rawamangun, Resort Walu, DKI Jakarta, alamat Jalan Kolonel Sutomo Tolu, nomor 30, sektor Perdatam. 2. Nandito Hasurungan Purba, Inangi, Valentina Raja Guguk, Rosian HGBP, Exodus Simpang Bako, Resort Bunga Tanjung Distrik Tolupulu, Riau Pesisir. Alamat Jalan Kolonel Sutomo Tolu nomor 70, sektor Perdatam. Napatuluhon, Dakdanak Nasorang, Rabu tanggal 12 Februari 2025, di Basa-Basa Hotuhata 2 Dakna Anak Boru, dalam kurung kembar di keluarga Yusuf Prengki Sihotang, Inangi Sabrina Caroline Huta Barat, Sian sektor Perumpung Timur, Hipas Dodak Danahi Swaksongoni Nang Natorasna. Napaupaton, Pertanyaan sektor. Hari Kamis tanggal 20 Maret 2025, Patu Pauni Huriata do Pertanyaan di Sada sektor Perdatam, nama jabui pertanyaan keluarga Nyonya Sianturi Boru Nababan, Jalan Kolonel Sutomo Tolu, nomor 57, RT 007 006, masuk pukul 10 sia 30. 2. Sektor Cipinang Asam, nama jabui pertanyaan keluarga Situa Dr. TF Siaturi Boru Pangaribuan, Jalan Jengki, Gang Melati, RT 004 09, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Tolu, sektor Cipayung Ciracas, nama jabui pertanyaan keluarga di Tambunan, N Boru Simajuntak, Jalan Raya Contek, RT 006 002, nomor 3B, masuk jam 10 sia 30 WIB. Jumat tanggal 21 Maret 2025, sektor Cibubur, tuan rumah kebaktian sektor tersebut keluarga FLP Gultom, Inangi Situa M Boru Pasaribu, Perumahan Taman Laguna Blok H1 8 Transyogi, masuk jam 10 sia 30 WIB. Tema membangun pondasi keluarga yang kokoh dalam iman. Mazmur 127 ayat sada. Napalimahon, pertanyaan bulanan. Sada tanggal Jumat 21 Maret 2025, paduan suara Grace HGBP Sutoyo, patupaon pertanyaan bulanan maringanan di lantai 2 HGBP Sutoyo mulai jam 20 WIB. 2. Hari Jumat tanggal 21 Maret 2025, paduan suara kasih choir HGBP Sutoyo, patu pahon pertanyaan bulanan maringanan di gedung utama gereja HGBP Sutoyo mulai jam 10 sia 30 WIB. Tolu, Sabtu tanggal 22 Maret 2025, NHGBP Sutoyo, patu pahon pertanyaan bulanan maringanan di lantai 2 HGBP Sutoyo mulai jam 10 sia 30 WIB. Napon-napon, pedalaman Alkitab sekolah minggu dohot para remaja HGBP Sutoyo. Minggu tanggal 23 Maret 2025 di Patupa pedalaman Alkitab Tuyana Kota Sekolah Minggu HGBP Sutoyo kelas Onom SD. Minggu tanggal 30 Maret 2025
tu yana kota praremaja kelas 9 SMP Maringanan di lantai tolu ruang tengah. Asa di parade aka perlengkapanna Alkitab, alat tulis, buku tulis dan lain-lainnya. Napa pituhon? Pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo Minggu tanggal 23 Maret 2025 Dewan Diakonia Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo naik patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah atau tensi, pembagian vitamin dan pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol dan asam urat. Khusus tu ruas naung somal minum obati. Dimulai habis ibadah jam 6 WIB satu nasidung atau selesai. Ruas nanaeng madohoti pengecekan asa marpuasai 10 sampai 12 jam. Notulen ruas naung adong kartuna berobat asa dibuan. B pengecekan dimulai jam 6.30, ruas ni ibadah jam 8.30, nunga boiro jam 6.30. C disosoi tu ruas nama dohoti pemeriksani asa unang sembarangan membuang tisu alkohol swab di teras gereja ala gudang danak sekolah minggu. Napa waluhon? Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo. Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo pabotohon tu ruas dohot naso ruas HKBP Sutoyo asa marsi dohot di tender pembangunan gedung sekolah minggu dohot serbaguna HKBP Sutoyo. Pemasukan penawaran dibuka mulai tanggal 2 Maret 2025 nasalpu jala ditutup Senin tanggal 17 Maret 2025. Gambaran rencana bangunan tersedia di Joloni Gereja HKBP Sutoyo. Jalaboi menghubungi panitia pembangunan Situa Dr. TF Sianturi nomor HP 0811 1497 292. Napa siaon? Sumbangan di Jalodo sumbangan Sian Martin Luther Munte sektor Pondok Gede bunga altar Minggu tanggal 10 Maret 25 Hamulia Teoni ulang tahun napa 10 tawoton. Lau pasi kepot titingon boy ma tajaha di titing cetak dohot barcode naung disediaon huria. Songoni masaha di titikta di mingguta sadarion. Tapi gema paduan suara Grace.
Marede mahita jalata pasahat ma pelea sada A sada B di bagasan lasni roha. Marede mahita. Ai tu sido arai
Damene di bata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani di bata na mamakulingi hita di mingguta sadarion imana tarsurat di pasal men bidu 27 mamuka sian ayat sada saha tu ayat onom songonom mak tarsurat di si ede sian si David Jahuba do panodangiku dohot hatuauku tungi si mahabiarakku Jahuba do partano batuan ningolukku tung midei si maau biahaton molo tung ro aka parjahat mangarongrongau neng mangaton sibukku akka si sosakau dohot akka musukku gabi martingganga donasida jala marragian nakpe marhorkoron parangan akana manukku mau dang dihabiari rohakku nakpe hehe para musuh do pakau saya pos do rohakku disi saya do naung kupangido hosia Jahuba saya ido hulului naing mia nau di bagasa joroni Jahuba seliling menguduau paidaida hinadinggan ni Jahuba dohok mamikiri ganup sugut di bagasa joronai. Ai diodingi doau di bagasan udung-udungna diari hinamago. Ditabuni hod doau di pertabunian ni udung-udungna. Tuduluk partarobatoa doau di panakok. Asa madirga ulukku mida musukku akka nahumaliangau. Jadi pilih honokku ma di bagasan udung-udung nei akka pilihan puji-pujian maredde maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahuba ima nagabe sahana nagabe topik minggut ima paidaida hinadenggan ni Jahuba menyaksikan kemurahan Tuhan. Di hamwa kadong asa porsiaw di bagasa Kristus Yesus tu hatta rasa aman, rasa nyaman, rasa ketenangan, bahkan kedamaian dibutuhkan oleh setiap orang di bagasan nguluon. Bahkan buido honata untuk mencapai itu buido ragam di batu pajolma aka upaya-upaya, aka usaha. Nah buido honota bahkan harus merogoh kocek kita dalam-dalam. Bagaimana kita merasakan ada kenyamanan, ada rasa aman. Tabaido, tabangun bagasta, bagaimana nyaman. Bagaimana kita aman di dalamnya. Marhiti teknologi nuaing, tabaid dua kasih CCTV, tabaid dua beragam hal. Semua yang kita inginkan itu buhado kita memang mengulu, buhado kita tading di bagasta, jupang do pakilalana amanakingan ataupun rasa kedamaian ini. Alagi nagabis ada suku-suku musi di sisi nasing. Wado boy Jepang keamanan, ketenangan ataupun kedamaian di tengah-tengah banyaknya ancaman. Di tengah-tengah ni ragamnya kahamaulon naik kota adupi. Bahkan terkadang kita oleh kebijakan politik contohnya nuaingona deh. Kebijakan pemerintah efisiensi anggaran ini. Ini mah pakorhon juga. Bodoh patubu ketidaktenangan di hidau. Kita enggaknya rasa nyaman kita. Bodoh gabia dongaka bentuk keresahan-keresahan. Sutung mah pakorhon duan nono adong PHK.
Suatu mapakorhodon bisnis tidak bekerja berjalan, usaha juga tidak mengalami kemandekan dia. Itu sebuah adalah ancaman-ancaman atahilala nabui mengganggu perdalanan ninguduta. Atau yang akhirnya bui dohonota mengalami ekonomi yang semakin melemah ate. Alani dihamuk kadongan sa porsiaon song natado naking berupaya duhita sipata mencari ketenangan, mencari kenyamanan, mencari kedamaian, bahkan hasonangan ni roha kebahagiaan di dalam kehidupan on. Ulo lau hita tu pantai sarana. Tang nasalah hita lau tu pantai daon. Ale undang lupa hita si piarong do ancaman. Lau hita tu mall, di mall piarong do ancaman. Na mengelului hasonangan do zon manatori zeda di mall na di daerah Jakarta Baratan. Ali hagoram mak kan itu dia. Harus banyak terkorban gitu. Harung budi balau tu duluk. Banyak hal yang kita lakukan. Bagaimana kita mencari kenyamanan itu sendiri. Marhiti setrupukomma naik taida. Bagaimana kedamaian sejati mau kita temukan. Ketenangan sejati yang kita temukan. Molo di baga setrupuk tahun Daud dia mengakui bahwa memang ancaman itu ada. Bahkan ancaman terhadap nyawanya ada. Musuhnya yang cukup terlatih dan cukup banyak. Bahkan didok naking dison. Marhorokoron nasida. Berkelompok-kelompok nasida. Berduyun-duyun. Ya. Musuhnya mau menyerang kehidupan Nibana. Babui doh nota bahwa Daud mengalami tekanan ini. Buhado didokon naing mangaton sibuk kuninna. Di lapatan nak mau nyawanya yang menjadi ancaman itu sendiri. Musuh nama nosa kau naromar horokoron. Namun di sana Daud merasa aman dan tenang. Ya. Dia menemukan rasa kedamaian. Persoalannya kenapa Daud menemukan itu. Alani dodong gotong padohan ni bisuk di dok songonon. Kedamaian kita peroleh bukan ketika segala sesuatu itu tenang. Bukan mengatakan tidak ada ancaman. Bukan mengatakan tidak ada masalah yang terjadi. Sehingga kita beroleh kedamaian. Alani didok kedamaian, ketenangan. Rohani jolmaido, hati kita ya yang harus berdamai. Daud juga hatinya merasa aman, merasa damai. Aku mesti paduhan ni Nabi Yusuf nasing mandok. Bahagia itu adalah pilihan Nina. Bahagia adalah pilihan. Artinya bahagia tidak datang dengan sendirinya. Tapi persoalannya apakah aku memilih bahagia? Termasuk di rupa nih. Mololas rohani dong aku, bodolas rohaku. Atau bisa jadi terbalik. Las rohani dongan iba marungut-ungut. Ulu-bulu nih. Baru gak bisa ngomong. Jadi sukacita orang juga kita menganggap jadi penderitaan kita gitu. Itu benar dokon ketenangan, kesenangan pilihan. Kita mau nggak memilih hidup kita tenang, merhasonangan. Tapi jangan lupa ancaman, tantangan, masalah pasti ada. Idona digobar honni. Si Daud di tongga-tongga ni terpukau. Pilihan dia adalah ya ketenangan. Idi benar di mana molotung ro akka parjaha mangarong-rongau naing mangatus sibuku. Akka si sosakau dohot akka musuku. Gabi martinggangan donesi jajala maragayan. Nakpe marhorok-korok parangan akka manukku mau dang dihabiari rohaku. Nakpe hehe para musuh do pakau. Saya pos do rohaku di sini nak.
Dia tetap merasa tenang. Gitu. Ketenangan dia yang dia temukan adalah ima di bagasa trupukon bahwa di dalam Tuhan inilah kebahagiaan sejati itu, ketenangan sejati yang dia dambakan itu. Di bagasa Tuhan itu ibana margugu. Ido benar ido ibana nakin dia sada. Jahuba do panodangiku dohot hatuaku tungi semahabiaraku. Jahuba do partano batuan ningoduku. Tung midei semau biahaton. Satu hal yang dia lakukan ialah debata gabe panodang di bagasan nguluna. Dia meneng dohonon nadisi. Gabe panodang menjadi terang bagi hidupnya. Molo socon persoalan, moloro masalah dalam hidup, buidu hirana gulap pikiran, gulap pakilalan. Moloro akabeban masalah dalam hidup kita. Songona gulap do, sepertinya kita tidak tahu. Kita mau melakukan apa? Melangkahkan kemana? Ai pakilalat tatung macai hulum do tahilala. Alanido nang Tuhan Yesus pe molo tajah di Yohanes welu. Bahasa di do Yesus audo panodang ni portibion. Audo panodang ni portibion. Manodangi rohani jolma na di bagasak kahulumuni. Manodangi roha pikiran ni jolma na roha ka ancaman dohotak kabeban hidupi. Tuhan mau menerangi untuk apa? Agar kita dapat melihat dengan benar dan baik. Jalan apa yang Tuhan tunjukkan bagi kita dalam menghadapi persoalan kehidupan ini. Asonak tadi kita di bagasan hahulumuni. Alanido biasanya memang ninna moloro ancaman puido masa akka namarguar hati yang gelap atau sangat cepat dengan jatuh pada kepanikan. Panik. Gitu. Alanido mulu disuarahon di daerah-daerah gempa itu selagi disuarakan benda dididik nang kasih sekolah jangan panik. Karena orang yang panik gak tahu berbuat apa. Puido gabi terjadi taruh majolo kekacauan karena ketidaktenangan gitu. Karena ketidaktenangan. Tapi harus diajak ketenangan. Alanido moloro akka bencana tiba-tiba contohnya kita harus tenang gitu. Dengan berteriak-teriak pun tidak ada solusinya gitu. Tidak ada solusinya. Ala ya ada tengok melayani liling di daerah gempa gitu. Yang sangat banyak gempanya. Hampir setiap hari ada gempa, gemetaran-gemetar. Molola ni tulis skala Richter di mana biasa itu. Tulis sampai opat. Ikut digijangido asal mulai agak ada perlu kesiagaan rupanya. Jadi artinya anak-anak juga kita harapkan jangan panik. Ayo lulus sifat terhumor hebur. Diripu di mana nama ngabing keleng ngakal luar sejabu. Hape batal guling do di pabing-ngabing. Aduh pe luar bereng ayah hadina. Bah, ayah anakku nak mulak mesti itu jabu. Boleh terjadi soalnya. Itu pernah kisah nyata seperti itu. Kebakaran rumahnya dia panik. Dia merasa anaknya yang digendongnya hape bantal guling. Anaknya masih di dalam. Karena panik. Alanido molo marhitisian trupukon. Bagaimana Daud dalam menghadapi ancaman, tekanan-tekanan nakingan dia tidak panik. Unang gabi hulum pikiran ni mana. Pedua hod didok. Patuluhon didok nakingan. Jauh bado partano batu aku di nguluku. Tung bindai siya mau biahaton ni patala-patana. Ibana do nagabi hatuaun ni ibana. Ibana do nagabi keselamatan di mana. Kenapa dia bisa seperti itu? Ketika dia memberi kesempatan Tuhan berbuat dan bertindak di kondisi yang terjadi itu sendiri. Di mana kesempatan itu Tuhan ini mengulang. Terkadang kita ketika ada masalah kita nggak kasih kesempatan Tuhan. Kita selalu mengandalkan kekuatan kita, mengandalkan pikiran kita, patujuluhun nataboto sifata. Bahkan memaksakan apa yang kita pikirkan. Hape dang melua hita sian
persoalan terjadi nakingan. Ini Daud, dia beri kesempatan. Pada dasarnya Tuhan mampu bertindak jala bui mana membangun kehidupan. Las marhiti sianido nakingan. Buasa gabe didok ibana ahado nani hasi holan ni rohani bana. Saya ada donong hupang idoho siya jahuba. Saya idohulului. Naing niya nau di bagas joro ni jahuba seliling manguluaw. Paida-ida hinadinggan ni jahuba doh mamikir ganup sugut di bagasan jorona ini. Ini yang dia bangun ya. Apa yang dia rindukan gitu. Adona tahasi holi gitu. Ya. Mulu si Daud dison makasih holi mian di joro nija huba. Naneng dohonon nadisi adalah hidup yang semakin erat dengan Tuhan. Ngulu dalam solhot tu Tuhani. Parsaoran dalam rosu ate di bagasan Tuhani. Ataupun boleh ngulu dalam solhot tu Tuhani, ngulu dalam semakin memiliki hubungan yang mesra dengan Tuhan. Odo na dihasi holan ni mana. Molodiro ibana naing huasi holi mian di bagas joro ni Tuhan. Idang namar lapatan di gereja mahita tinggal. Tangina neng dohonona. Tapi apakah di dalam hidup saya sehari-hari saya punya hubungan yang baik dengan Tuhan? Ketika saya bangun tidur, apakah saya mengingat Tuhan dalam hidup saya? Atau sotor happy itu taingot rupanya bangun tidur tur happy nama saya nak itu ya, belum mengingat Tuhan dalam hidup gitu ya. Bagaimana membangun hubungan yang makin mesra dengan Tuhan ya teh. Alani do kamanginang molusia jumlah ni ruas ni hagawi pisutoyo. Adong gurinungan harian ganu pari hubai kami ure kapami ati. Ngaung 5 tahun nek merdele ni. Ali mulai ate mak masih di atas 1000 tayangannya. Mulai ate mak roba nih. Bahkan sampai 1500 kadang setiap hari. Ali mau mering jumlah ni ruas ni sitoyo ngahurangi. Ngahurangi ate. Naneng dohonokku di siru pani, apakah kita masih merindukan mendengarkan firman Tuhan? Bangun pagi kita mendengarkan firman Tuhan. Idu benda taparedi amanginang. Mabiarau setunggu mudang go nasuruas ni sutoyo. Alana gabi gudang go manadau jolma. Pajupang isedengana ni pesta hor samang perdita to katoropin na. Ay sidun maingon. Bah hor sinang ay perdia do hamu tahe. Bapak pertangrang do hami inna. Bah ay di dah mua ay nahuhuto kami do renungan harian mo na ini na sini herunang harian ini di itabba rupani kan. Jadi neruas ni sutoyo. Oh berarti masih banyak di luar sutoyo yang mengikuti. Puji Tuhan lah ade. Ade nanek krok kondisi rupani suatu kita hadadingan. Tujuan gereja kita bagaimana membangun hubungan yang makin erat dengan Tuhan. Buado asa ganuk manugut adorak sobor hati ta mulau-lau joli pabor hat-hatani di banajo hita. Ai budu hita sambil sarapan pagi mamutari. Kan itu dia. Sambil bersiap-siap kita mendengarkan, ya kita diberangkatkan oleh ayat harian. Ido benda nidok molo takas nak kita pai hutihut di turpuk taun di gobar hoddo bohado ngulun yakana porsea nang totong ganup manugut ni nate ganup sugut naik totong dipakulingi Tuhan hita hatani debata nanaing menungguli hita. Ada apa lagi? Marhiti sieni, apakah kita masih bersyukur songona hodok naking ketika kita bangun pagi kita masih bersyukur Tuhan masih memberikan kesempatan bagi kita untuk bekerja. Tuhan masih beri kesempatan bagi kita untuk melakukan segala aktivitas kita. Badu kita dalam bersyukur dalam hal ini. Ido melo tadok naking molo naing jupang di hita las niroha pos niroha di Tuhani molo di doktopin imingguta paidaida hinadinggan ni jahuba. Noaing marhiti sianodo molotadok
paidaida hinadinggan ni Jehovah, menyaksikan kemurahan Tuhan, asini rohani Tuhani, pangaramotionna asa jupang dihita, songon naningo barhon ni parpasal menon si Daud. Dia menemukan ketenangan. Persoalan nanuaing ketenangan yang bagaimana yang kita butuhkan. Hasonangan nasongon dia. Unang lupa kita. Bagaimanapun perjalanan hidup kita di dunia ini, tantangannya pasti ada. Namun orang percaya bisa hidup seperti Daud di sini. Dia tenang. Nak pero ngommusuna, nak pero tantangan. Tapi dia memiliki ketenangan hati. Sa sitonga di bukit de terong gue de nama Cayuli, namar perdomuat tusi. Tadi hojo bukit de nomor 214. Sangat indah sebenarnya. Kalau bisa dulu musik kita, ya bukit de nomor 214. Taboto dorasu di sonang di lambung Yesus, ya. Tadi hojo lo bikin dulu. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, lauman dapotoni, toktong di jongon Yesus, sai Roma hotua, tarik ko kaholomo, jala haposiaw, sonang di labung Yesus, sonang narotusi, unang behoma biar lau madapotoni. Amanginang, bersama Yesus kita melangkah dengan pasti. Bersama Yesus kita menemukan ketenangan. Bersama Yesus kita dimenangkan. Bersama Yesus pasti kebahagiaan sejati adalah milik kita. Amin. Mertang yang mahita. Ima tutuali Tuhan dipakulingi hatam dohami marhite minggu sedarion. Asa toto ngali Tuhan hupeide idahami kinadinggan ni basam dohotasi ni roham. Nakpi Tuhan di perjalanan nami di hasianganon macai jono doa kamara. Macai jono donangaka hamaulon. Nama baik kami sipata mabiar Tuhan jala ganggu rohanami. Alai di pengot hatam da Tuhami asapos rohanami Tuhan. Di bagasakko margugu dohami. Di bagasakko jupak kami do hasonangan. Jala di bagasakko jupak kami do hamonangan dohot hadameon. Asa humuto hami jala margugu hami Tuhan nang mangalakahol lakka nami pe nang marhidyak ka na mangulaka ulaw nami si ganupari marhiti siya nima gadda kasih roham leonom mulati ma Tuhan molo dipakulingi hatam dohami marhiti persoalan nami di bagasan minggu sadarion pahot may dihami di Tuhan asabuy terhamon ako kami pardalanan ni ngulu nami di tonga-tonga ni hasianganon jala hutad dahami ma hinadinggan ni basam dohot asin ni roham. Soksong ni mali Tuhan madok muliati rohami diaka las ni roha nang diaka nahuparikul rohami na masa di tonga-tonga niaka ruas ni huriam rodohami nang pasahaton na sida tu adopamu. Ima na di basa-basa hokodo di dongan nami dua danak buru liduat di keluarga Yusuf
Prengki Sihotang, ina nami Sabrina Karodin Huta Barat. Alani Tuhan, pasu-pasu ma danak na pinasaha mi. Asa margugu nang marbisuk pinasida na torasna menugu-nugu. Danak liduat na pinasaha mi Tuhan. Dina iburi-buru magodang na sida, magodang dina saluhut di pardagingon na nang diharohaon na. Jala pasu-pasu ma nang natoras na pe gabi, natoras na marbisuk. Menugu danak na dua yali Tuhan saha rodi na magodang muse. Saksong nido di Tuhan, dina tabaruas ni huriam, ima inanami leni buru simbolon, songoni dohot keluarga nandito hasurungan purba inanami Valentina Raja Guguk ihotima parsauran nami ali Tuhan di tonga-tonga ni huriam HKBP sutoyoon lam tugu dia kaparsauran jala lumubi ali Tuhan lam sadahami hobbartu pajawom murihami ganup. Suak songonido di Tuhan nang ruas ni huriam na dito nga ni akaparsahiton noaing. Upasahat tami tujulum amanami Edward Hutasuit. Songoni dohot yanakon nami na mek dope bubi silitonga. Nang disada na posubulung hot matua sinabila. Nang yanakon nami remaja Karenina Teresia boru sitijak. Manang dia piali Tuhan, parsahiton na masa di pamatang na sida, apehot tangammu, mamasumasu na sida, marguguyhon na sida, mamasumasu akka ubat na pinatupan ni dokter pe, songoni akka bentuk tindakan-tindakan na binan ni dokter. Ima dalammu Tuhan, mangalehon hahipason, dohot hamamalum, di na sida na di bagasan parsahiton ya letar lumubi Tuhan, pos ni roha di bagasakko di nagali pamatang nasida alianggo partodion nasida na totong hiras marningot hoali Tuhan songni dohot keluarga nang natoras ni anak kon nami na marsahiton Tuhan leo benget ni roha gugune baru diganup tiki asa margugu nasida Tuhan lao makamonakko ni dohot mangarawati asa tuhipasna. Songonido akka na marsahit nang menahun Tuhan. Na sotar baik kami be, buhi marparsauran di tonga-tonga ni bagas joromon. Alan yakka hatuaon dohot parsahiton na masa tunesida doktorop na sapulong halak. Nakpe soapalahu guari hami sada-sada ala di bagas pamotoammu do nesida. Nang nasida pe hupasatami tujuluma tilu Tuhan dongani pargugui mana sida ganup marsada-sada maka monakon saluhuti molugali di akka pamatang ale partodion na sida totong marningot ho di ganup tikki di bagasan ngulu na sida li Tuhan sok songonima di akka pakubesion na hupatong hami di tonga-tonga ni huriami totong ma hona margugui ho kami hami akka parhaladum na pinili jalan na jinomi asa saluhuti Tuhan gabi tau puji-pujian jala hasangapod di guar mo karagam ni pakubesion nami muliate ma disaluhuna asini roham pinuji maho holam mangasahon Kristus Yesus martangyak kami tujulom. Amin. Maret di mahita.
Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata manami na di banua gijak ko do haroruan ni saluhut sila leon na ringgan. Dokot nasa uli basa na mauliutus upasahat tami mak. Siyan na nili humito hami pilihan nami to ho. Sa jalo may gabiap na hutus di julom. Paso-paso may jala ramoti. Sa huparhasyak kami pilihan o patibul ho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asala putadahami gudang ni sileo-leo mito hami. Asalam grigir hami madok muniati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di banua gijang say pinarbedi amagwarmu, say romaharajaw sa sao malomo ni roham di banu tongosong na di banua gijang. Lehon matuhami sa lariok kanguluan siapari. Sa sama dosa nami, songopan sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodak ke Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodin.